פיין. אונז זעמער, וואו זעמער אונז? אונז זעמער דא אונטן דף מ' עמוד ב'. שטייט אזוי, איינע פון די שאלות וואס מען פרעגט די עדים איז מען מאכט חקירות ובדיקות, איז פרעגט מען זיי מכירים אתם אותו, התריתם בו, איז דא דא א ברייתא וואס גייט אביסל אדורכטון די ענינים וואס שטייט אין די משנה נאר אביסל מער באריכות. תנו רבנן מען פרעגט אים אזוי פאר דעם איידעם, מכירים אתם אותו און קענען די וויקטים? איז למאי נפקא מינה? ווייל בעיקר וויל מען וויסן נכרי הרג אדער ישראל הרג. יא מען וויל וויסן פארשטייט זיך איינער געהארגעט א גוי איז ער נישט מחויב מיתה, איז וועגן דעם איז וויכטיג צו מברר זיין אויב נכרי הרג אדער ישראל הרג, התריתם בו מען האט אים געגעבן התראה און דאס איז נישט גענוג, קיבל עליו התראה? ער האט, meaning ווען איך זאג זאלסט וויסן אז אויב דו טוסט כך וכך גייסטו באקומען סקילה, איז וויאזוי ווייסטו יענער האט געהערט? אפשר האט יענער נישט געהערט, נאר ער דארף זיך צוריק דרייען, ער דארף זאגן אף פי כן. ער דארף עס מקבל זיין התיר עצמו למיתה, און ער דארף זאגן אף על פי כן. קיבל עליו התראה מיינט אז איך זע אז אז ער האט געהערט, ער זאגט איך ווייס, און התיר עצמו למיתה מיינט אף על פי כן, איך טו עס anyway. המית בתוך כדי דיבור, ווייל קען זיין אז נאכדעם האט ער פארגעסן, ער האט פארגעסן די התראה, איז וועגן דעם דארף די דארף די התראה זיין תיכף צו די מעשה וואס ער טוט. דאס איז, לאמיר זאגן ווען ער הרג'ט א מענטש. העובד את עבודה זרה, את מי עבד, לפעור עבד, למרקוליס עבד, פארשידענע פאפולער עבודה זרות, ובמה עבד, וועלכע עבודה האט ער געטון, בזיבוח, איז שחיטה, קיטור, איז קטורת, ניסוך איז גיסן וויין, והשתחוואה איז זיך בוקן, דאס זענען די פיר עבודות וואס זענען מחייב ביי יעדע עבודה זרה. יעדע עבודה זרה האט א ענין וואס הייסט עבודתו בכך, וואס דאס איז מחייב מיתה אפילו ווען עס איז נישט, לאמיר זאגן די typical, אזוי ווי פעור האט זיך זיין ענין אז מען איז זיך פוער עצמו, דאס מיינט אז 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 מען טוט זיך אויס, און מרקוליס מיינט אז מען ווארפט שטיינער, זיי האבן זיך זיי, יעדע יעדע עבודה זרה האט זיך זיין עבודתו בכך, נאר נאר ס'איז דא די פיר עבודות, די ד' עבודות וואס איז מחייב ביי יעדע ביי יעדע עבודה זרה. על כל פנים האט מען געפרעגט פונקטליך וואס די ענינים דארט זענען. על כל פנים, פיין, איז האט מען דא געזען אז אין די אין די משנה זענען זיי דורכגעגאנגען אפאר זאכן. ערשטנס מכירים אתם אותו, איז די משנה האט נישט געזאגט פארוואס דא שטייט פארוואס, וועגן די עיקר מכירים אתם אותו איז, ס'איז בעצם נישט נוגע ווער די נפטר ווער די נהרג איז. וואס איז נוגע איז אז איך מאך זיכער אז די עד ווייסט אז ער איז זיכער א איד. פיין. יעצט, ענק האבן געמאכט התראה, האסט געזען ער מקבל געווען די התראה number one, צווייטנס, ער האט קלאר געזאגט אף על פי כן, ער דארף זיך מתיר זיין למיתה, און נאכדעם איז געווען א הלכה אז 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 ביי עבודה זרה, פיין וועלכע עבודה ער האט געטון, יעצט, אמר עולא מנין להתראה מן התורה, די גמרא גייט באלד אוועקשטעלן וואס די function פון התראה איז. איז ווען מיר זעהן באלד אין די גמרא, איז ווען מיר זעהן וואס וואס די גמרא רעדט עס אזוי אויס כמעט בדרך אגב, אז וואס די גאנצע תכלית פון התראה איז, און מיר זעהן דארט על כל פנים, מנין להתראה מן התורה, וויאזוי ווייסט אז מען קען נישט הרג'נען א מענטש ווילאנג מען establish זיכער אז ער איז א מזיד, דאס איז די ווארט אז ער פארשטייט וואס ער טוט, דאס איז די function פון התראה, ער פארשטייט וואס ער טוט, נאכאמאל, סתם אזוי א מענטש טוט אינו מחלל שבת, אינו מחלל שבת קען זיין ער ווייסט נישט שבת, קען זיין ער ווייסט נישט דאס איז אסור שבת, ס'איז אזויפיל זאכן וואס וואס ס'קען זיין, קען זיין ער האט פארגעסן, קען זיין ער האט אלעס געוואוסט, ער האט יעצט פארגעסן, קען זיין ער האט געוואוסט היינט צופרי ער האט יעצט פארגעסן, איז דאס די גאנצע סיסטעם פון התראה איז אוועקגעשטעלט, איך ווייס דער מענטש טוט עס בזדון ממש, דאס איז די function פון התראה, אז אונז ווייסן מיר נישט נאר וואס ער האט געטון און ווי אזוי ער האט געטון, און פונקטליך אלע פרטים, נאר מען ווייסט אז ער איז געווען conscious אז ס'איז דא consequences וואס ער טוט און ער טוט עס במזיד אף על פי כן. און וויאזוי ווייסט דאס וויאזוי ווייסט מען מן התורה אז ס'דא א ענין פון התראה שנאמר ואיש אשר יקח את אחותו בת אביו בת אמו וראה את ערותה. ס'איז נארמאל שטייט אז אז די לשון פון גילוי ערווה, יא וועגן דאס איז די action וואס א מענטש טוט ביי די ענין פון עריות, דאס איז גילוי עריות, און וועגן דעם שטייט נארמאל איז אזא לשון וואס האט צוטון מיט די עצם מעשה, וואס מיינט וראה את ערותה? איז זאגט די גמרא אטו בראיה תליא מילתא, ווי קומט אריין ראיה אין די ענין? אלא עד שיראהו טעמו של דבר. נאר די ווארט פון ראיה איז, ראיה מיינט פארשטיין, וירא וירא, יא אזוי ווי שטייט ביי ביי אברהם אבינו, וירא האט דער רבי געטייטשט אז ער האט געזען, און די צווייטע מאל האט דער רבי געטייטשט וירא ער האט פארשטאנען, איז וירא מיינט פארשטיין, איז וואס מיינט וראה את וואס אז ער האט פארשטאנען די action וואס ער טוט, ער האט פארשטאנען אז וואס ער טוט דא איז א כרת, און ממילא איז נאר אין אזא אופן איז ער מחיוב, אבער זאגט די גמרא אם אינו אלא כרת אינו אלא מלקות, ווייל סוף כל סוף למאי נפקא מינה ראי'. אין די ענין פון פארשטיין לגבי כרת. די אייבערשטער איז דאך די דיין ווען עס קומט צו כרת, יא? א בית דין קען נישט פסק'ענען כרת. כרת איז א ענין וואס האט צו טון מיט די אייבערשטן. די אייבערשטער ווייסט דאך אז אם לעקל אם לקלקלה, אזוי ווי מ'האט געזען. די אייבערשטער ווייסט דאך פונקטליך ווי יעדעמ'ס הארץ איז. און ממילא דאס אז ס'זאל זיין וויכטיג פאר די תורה אויסצורעדן וירא וירא בנוגע דארט האט זיכער נישט צו טון מיט די מיט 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 ווען ס'איז דא עדים. I'm sorry ווען ס'איז נישט דא קיין עדים, אבער ווען ס'איז נישט דא קיין עדים איז דאך דא כרת. יעצט, ווען איז דא א חיוב מלקות? יעדע עבירה וואס איז דא אלס זדון הכרת איז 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 ס'איז דא איז איז נישט שגגות איז דא מלקות, נאר ווען ס'איז נישט דא קיין עדים און התראה איז דא כרת, אבער ווען ס'איז דא עדים און התראה איז דא מלקות. איז יעצט אין אזא ענין פון אחותו וואס דארט איז א כרת איז ווען ס'איז נישט דא קיין מלקות איז דא כרת, איז אזוי ווען ס'איז דא כרת איז דעמאלטס דארף מען נישט די וירא, פארוואס? ראה ועשה פארוואס? ווייל דעמאלטס די אייבערשטער ווייסט, די אייבערשטער דארף נישט צוקומען צו התראה, נאר וואס? נאר אם אין ענין לכרת אין ענין למלקות. דבי חזקיה תנא אז ביי מלקות דארף מען התראה. איי עסטו זאגן דא טען איך מלקות, מיתת בית דין ווער זאגט? דאס זאגט די גמרא, דבי חזקיה תנא וכי יזיד איש על רעהו להרגו בערמה. וואס מיינט וכי יזיד איש? פארוואס שטייט נישט וכי הזיד איש על רעהו להרגו בערמה? פארוואס רעדט מען אין א לשון עתיד נישט א לשון עבר? זאגט ער פארוואס ועדיין הוא מזיד? meaning בשעת די פעולה, ס'איז נישט כאילו ער איז געווען א מזיד אז ער האט געוואוסט אז ס'איז אסור צו הרג'נען א מענטש, ניין די גאנצע פעולה וואס ער טוט דורך און דורך איז איין מזיד, meaning אז אז ווען establish איך איינער אלס רוצח ווען ער איז א מזיד throughout, ווען ער איז א מזיד מתחילה ועד סוף, ווי אזוי ווייס איך אויב איינער איז א מזיד מתחילה ועד סוף? נאר דורך התראה. ורבי ישמעאל תנא, המוציא אותו מקושש עצים. ניין, מיט התראה. מיט עדים און התראה, דעמאלטס איז דא מלקות. יעדע כרת איז דא עדים און התראה, אויב ס'נישטא קיין מיתת בית דין, עדים און התראה איז דא מלקות. פטר'ט א מענטש פון כרת, יא. יא. גערעכט. איז דא אבער מנהג אזוי. נישט נישט קיין נואף, ס'איז א אחותו. נישט אלע נישט אלע עריות איז מיתת בית דין, נישט דא. ס'איז א ערווה, נישט אלע עריות איז מיתת בית דין. ס'איז דא עריות וואס האבן כרת, ס'איז דא עריות א נדה נישט קיין מיתת בית דין. פארשידענע קרובים, ס'ווענדט זיך ווער, ס'איז דא ס'איז דא א select group פון קרובים וואס האבן כרת, אחות אשתו איז כרת, אשת אח איז כרת, נאכדעם איז דא א אשת איש איז בחנק, און נאכדעם איז דא די אנדערע, ס'איז דא ס'איז דא נאך אפאר וואס איז במיתה, איך מיין אמו אפשר בתו, איך געדענק נישט. אבער איך מיין אלע וואס זיי זענען כרת, איך מיין אלע עריות זענען כרת בעצם. בדרך כלל. דאס איז די גמרא מכות, ס'דא א היקש אחותו צו אלע, צו אלע, אלע עריות צו אחותו. ניין דאס איז מלקות, יא. דאס איז מלקות. איז, איז אזוי, ווי האלט מען אונז דא? המוציא אותו מקושש, מ'האט נאך א מקור, א דריטע מקור, מקושש עצים, וואס הייסט מקושש? נישט אשר קישש עצים, נאר מקושש שהתרו בו ועדיין הוא מקושש, איז נאך אלץ מקושש בהווה. דבי רבי תנא על דבר אשר ענו, אז איינער וואס האט מאנס געווען איז על דבר אשר ענו על עסקי דיבור, וואס מיינט על עסקי דיבור? אז עס איז דא דארט א דיבור פון התראה. וצריכא דאי כתב רחמנא אחותו הוה אמינא חייב מלקות און חייב מיתת בית דין, לא דארט דארף מען נישט קיין התראה, כתב רחמנא כי יזיד ואי כתב רחמנא וכי יזיד, הוה אמינא מדסייף דקיל, אבל סקילה דחמירא אימא לא. והנה אם צריכא. על כל פנים, וואס שטעלט מען דא אוועק? זייער ענדליך צו נעכטן. התראה איז א וועג ארויס. אזוי ווי נעכטן האבן אונז געזען אז חקירות איז א וועג ארויס, און ממילא איז עס א קולא, התראה איז אויך א קולא. עס קען זיין די קולא איז נאר דא ביי מלקות. מלקות זאגט די תורה פיין, ווי עס איז נישט דא קיין עקסטערע, מען דארף נאך א, meaning די תורה גיבט דיך נאר מלקות, די תורה האט רחמנות אויף דיך, די תורה האט נאכאמאל רחמנות אויף דיך און זאגט דיר דארפסט התראה. מה שאין כן מיתת בית דין וואס די תורה הרג'עט דיך קען זיין דארט גיבט דיך נישט די תורה פון דאס התראה, ניין. קא משמע לן, סייף אז סייף ביי סקילה, ביי I'm sorry ביי רוצח סייף, זאגט מיר פיין סייף איז ווייניגער חמור, אפשר ביי סקילה וואס איז מער חמור דארט דארף נישט די תורה קיין התראה, קא משמע לן חילול שבת וואס איז סקילה, זאגט די גמרא אבער פיין, אבער למעשה איך דארף נישט צוויי סקילות, ווייל דא האסטו יעצט צוויי סקילות, דו האסט א סקילה פון חילול שבת, און דו האסט א סקילה פון נערה מאורסה. זאגט די גמרא. זאג מיר ותרתי בנסקלין למה לי? זאג מיר דרבי שמעון עשין שרפין. so לויט די רבא לויט רבי שמעון וואס האלט אז שריפה אזוי ווי מיר געזען נעכטן, רבי שמעון האלט שריפה איז מער חמור פון סקילה, און דו האסט דאך נאר אויף סקילה, האב איך צוויי אויף סקילה, וואס דארף איך עקסטערע פאר סקילה? און די תורה איז מיך מגלה התראה אפילו ביי שריפה. לרבנן איז דאס בגמרא דרבי גדול הקרא אזוי ווי מיר געזען נעכטן, ס'איז דא א יסוד פון אפילו עפעס וואס מען קען טאקע וויסן בקל וחומר, איז דא א קאנצעפט אז כתוב טרח וכתוב לקרא, אז די פסוק איז דאך מגלה נאך א פסוק א ענין אפילו דו וואלסט קענען וויסן בקל וחומר. פארוואס דארפסטו האבן בסייף? פארוואס דארפסטו האבן מלקות? שרייב נאר נסקלים! אדער לויט רבי שמעון שרייב נאר נשרפין, אדער לויט רבי שמעון שרייב נאר צוויי ונסקלים, און דעמאלטס וואלט איך געוואוסט אלע אנדערע זאכן, וואס דארף די תורה מגלה זיין? זאגט די גמרא די גאנצע ענין הכא נמי מ'איז בדעת מחבר גמ' תורה תגלה קרא. ביסט גערעכט, ווען די תורה וואלט געזאגט נסקלים וואלט איך געוואוסט מלקות, איך וואלט געוואוסט סייף, איך וואלט געוואוסט אלעס. נאר וואס? נו, פיין, די תורה אמאל וויל עפעס אויסרעדן אינגאנצן אז זאלסט וויסן אן קיין ספק, און ממילא אזוי ווייסט מען התראה. התראה האט מען אויף פארשידענע לימודים. און די idea איז אז מען דארף האבן פאר די חמור ביותר, און אין הכי נמי נאך ס'שטייט טאקע סקילה וואלט איך אפשר געוויסט די אנדערע בקו וחומר, טרף וחוזר ולא קרא. התיר עצמו למיתה, פרעגט מען די עדים אויב יענער האט זיך מתיר געווען למיתה meaning ער האט זיך צוריק געדרייט און געזאגט אף על פי כן. זאגט מנא מנלן, אמר רבי תימא חזקיה דאמר קרא יומת המת עד שיתיר עצמו למיתה, meaning ס'שטייט יומת המת, יומת המת איז א funny ווארט, ווייל וואס הייסט יומת המת? מ'הרג'ט דאך נישט קיין מת, יא? זאג בויס צען מאל וואס לייגט מען אריין אין א toast? יא, די קענסט די toast, די toast ברויט, איך געדענק נישט איינע פון די jokes. מען לייגט נישט אריין toast אין א toaster, מען לייגט אריין ברויט אין א toast, מען הרג'ט נישט קיין מת, מען הרג'ט נאר א לעבעדיגע מענטש. Right? איז דאס יומת המת. אבער די אמת איז די תורה רעדט אזוי, קוק אבן עזרא אויפן פלאץ. ס'דא פארשידענע זאכן וואס מען זעט, בגדי ערומים תפשט, די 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 די. אבן עזרא ברענגט אבי די פסוק אין איוב צו prove ן דעם point אז מען קען זאגן בגדי ערומים תפשט אז מען טוט אויס די בגדים פון ערומים, ס'נישט אמת, מען טוט אויס די בגדים פון איינער וואס איז אנגעטון, נאר די פסוק רעדט אזוי, יומת המת. על כל פנים, די גמרא דרשנ'ט יומת המת, וואס מיינט יומת המת? יומת המת מיינט אז מען הרג'עט איינעם וואס האט זיך מפקיר געווען למיתה. נאר איינער וואס ער האט זיך מפקיר געווען למיתה, נאר אזא מענטש קען מען הרג'נען. ווער איז זיך מפקיר למיתה? איינער וואס זאגט איך ווייס איך האב באקומען סקילה אף פי כן ער האט זיך מפקיר געווען למיתה, עס איז יומת המת. פיין. ניין, פיין. זאגט די גמרא אמר רב חנן. איידי נערה המאורסה, אה, דער רב חנן גייט אונז נעמען א, okay, דעם איז נישט צו לאנג. איז רב חנן זאגט אזוי, ווער איז א נערה המאורסה? לאמיר אוועקשטעלן די מעשה פון א נערה המאורסה. ווער איז דער נערה המאורסה? אונז ווייסן מיר, יעדע אשת איש באקומט חנק. דאס איז די מיתה פון א אשת איש. ארוסה נשואה, יעדער באקומט חנק. יעצט איז אזוי, א נערה המאורסה איז special. נערה המאורסה מיינט אז ס'איז דא א מיידל וואס איז א נערה, זי דארף זיין א specific age, זי דארף זיין א בתולה, און זי אויב זי איז מזנה אלס ארוסה באקומט זי סקילה. יא, דאס מיין איך. יא, דאס איז די special מיתה וואס א נערה מאורסה באקומט. וואס? יא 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 יא. יעצט, דאס איז די special פרשה פון נערה מאורסה. So זי איז אנדערש מיט איר מיתה, זי איז אנדערש מיט די גאנצע מעשה. יעצט איז אזוי. קומען עדים. און די עדים זאגן אז די נערה מאורסה האט האט מזנה געווען. איז די הלכה איז, זאגט רבי חנן, אז די עדים פון די נערה המאורסה איז אונז ווייסט מען סתם אזוי די יסוד, ס'דא א פרשה פון כאשר זמם, דארט איז די תורה מגלה, פיין, ס'דא א פרשה פרשה פון פון עדים זוממין. יעצט נארמאל ווען עדים קומען זאגן איינער מחלל שבת געווען, און יענער נישט מחלל שבת געווען, גייט מען הרג'נען די עדים מיט סקילה. די עדים האבן געזאגט איינער האט געהארגעט איינעם, גייט מען הרג'נען די עדים זוממין מיט סייף. יא, אזוי גייט די סיסטעם. דא אבער די עדים זוממין וואס קומען זאגן אז די נערה המאורסה מזנה געווען, זיי באקומען נישט קיין מיתה, פארוואס? ווייל זיי קענען זאגן, אונז זעמיר נישט געקומען דא מעיד זיין, אונזער objective, אונזער אדזשענדע איז נישט געווען איר צו הרג'נען, אונזער אדזשענדע איז געווען פשוט צו זאגן פאר דעם מאן אז ער טאר נישט חתונה מיט איר, ממילא ווען, כאשר, וואס איז די ווארט פון עדים זוממין, כאשר זמם לעשות לאחיו, אז וועגן דו ביסט א רשע, וועגן דו האסט געהאט א זממה, וועגן דו האסט דו האסט שלעכט גע conspire ט צו הרג'נען א מענטש, וועגן א שלעכטע מחשבה גייט מען דיך הרג'נען. יא, ס'איז מורא'דיג שארף, כאשר זמם ולא כאשר עשה. יא, meaning, אגב, סתם איז א מורא'דיגע יסוד, אז אויב אויב בית דין, יא, נהרגה אינה נהרגה. מען הרג'עט נאר פאר די מעשה, יא, די מהר"ל, א גרויסע יסוד, די מהר"ל, ס'איז בעצם געבויט אויף מורה נבוכים, אז וואס איז פשט אין דעם? יא, פארוואס, ווי קען זיין אז אויב מען הרג'עט יענעם, מען האט געמאכט סקילה, יעצט קומט מען אריין און מ'איז מזים די עדים that's it, שוין נישט, בעצם ס'האט דאך נישט קיין פשט, כאשר זמם ולא כאשר עשה, ס'איז דאך א קל וחומר, מה דאך נאר ווען ער האט געוואלט, אוודאי ווען ער האט עס אויסגעפירט על אחת כמה וכמה, איז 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 די מהר"ל שטעלט אוועק, און אז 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 די רע, וואס איז די ווארט פון עדים זוממין? די ווארט פון עדים זוממין איז ובערת הרע מקרבך, אז אז ס'איז דא א געוויסע רע אין כלל ישראל וואס מ'דארף פשוט פטור ווערן פון די רע, און די רע איז סאך ערגער ווען ס'איז בכח ווי ווען ס'איז בפועל, ווייל ווען ס'איז בפועל איז עס שוין געטון געווארן די רע. Right? Meaning אזוי, ס'דא א רע. ס'דא א רע אין כלל ישראל. וואס איז דער רע? די איז אזוי, ווען מענטשן conspire ן קעגן א אנדערע מענטש, איז דא א רע ווייל ס'דא מענטשן וואס זענען א שטיק רע. ס'דא מענטשן וואס זענען attached צו א שלעכטע idea, און זייער conspiracy, ממילא איז דא א ענין פון רע אין כלל ישראל. איינמאל איינער האט שוין עפעס געטון איז די מעשה שוין געטון געווארן. It is what it is. דער רע איז שוין ארויסגעקומען בפועל, יענער איז שוין געשטארבן, פיין ס'איז דא א רשע אבער דער רשע איז אפשר נישט אזוי אנדערש ווי יעדע אנדערע רשע. ווען מענטשן זיצן און פלאנען און scheme ען און טון, איז דא א tremendous amount פון שלעכטע energy, פון שלעכטע, פון שלעכטיגקייט וואס exist. דאס איז ובערת הרע מקרבך. איינמאל מ'האט שוין ארויס, איז שוין געטון, it is what it is, איז שוין א אנדערע דין, על כל פנים. פיין, זיי קענען עס טון אזוי ווי יעדער קען עס טון נאכאמאל. שוין א צווייטע זאך, נאכאמאל, גראדע זיי גייען, מ'גייט זיי פסל'ען עדות, אבער לאמיר, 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 לאמיר ווייטער גיין, איך מיין דאס איז די יסוד. יעצט פארוואס הרג'ען מען עדים זוממין? וועגן זייער מחשבה. זיי זאגן מיין מחשבה בכלל נישט דאס געווען. מיין מחשבה איז נישט געווען צו הרג'ענען די נערה המאורסה, מיין מחשבה איז געווען צו זאגן פאר דעם מאן אז ער איז אסור חתונה צו האבן מיט די פרוי וואס זי האט מזנה געווען. לאמיר פשוט אויסשמועסן די conversation מיט די גמרא. זאגט די גמרא אזוי, אזוי, אזוי זאגט רב חנן הלכה למעשה. זאגט, פרעגט די גמרא פון רב חנן, איך פארשטיי נישט. זיי האבן דאך געגעבן התראה פאר די נערה המאורסה. זיי נישט מזנה, ווייל אויב דו ביסט מזנה גייט מען דיך הרג'נען, אויב נישט הייבט זיך נישט אן די גאנצע דין תורה, דו קענסט נישט קומען און הרג'נען א נערה המאורסה אין בית דין, די גמרא פארשטייט אזוי, די נערה המאורסה גייט מען הרג'נען, און די עדים גייט מען נישט הרג'נען, פארוואס גייט מען נישט הרג'נען די עדים? ווייל זיי גייען זאגן דאס איז נישט געווען אונזער intention, אויב אזוי פארוואס האסטו געגעבן התראה? איז על כרחך האסטו יא געמיינט איר צו הרג'נען. איז זאגט די גמרא אין הכי נמי, אויב ס'איז געווען התראה קען מען טאקע נישט אזוי טענה'ן. איז דארף מען זאגן רבי חנן'ס חידוש איז ווען ס'איז נישט דא קיין התראה. פשט אז ווען עס איז נישט דא קיין התראה קענסטו נישט הרג'נען. זאגט די גמרא ס'איז א תלמיד חכם, א פרוי א תלמיד חכם, אזוי ווי א מאן א תלמיד חכם, א תלמיד חכם דארף נישט קיין התראה. מ'דארף נישט זאגן פאר א תלמיד חכם, פאר רבי חיים קנייבסקי, אז זאלסט וויסן וואס מחלל שבת גייסט באקומען סקילה, ער וועט דיך זאגן אז מ'באקומט סקילה, ער וועט דיך זאגן ווען יא ווען נישט, א תלמיד חכם געבט נישט אריין קיין התראה, ווייל די גאנצע function פון התראה איז לחלק בין שוגג למזיד, און א תלמיד חכם וואס טוט א פעולה איז איז דארף דארף ער נישט קיין התראה, און ממילא איז איז again, לאמיר זאגן אויף שבת דארפסטו וויסן אז ער ווייסט אז ס'איז שבת, אבער א נערה המאורסה ווייסט דאך פונקטליך פון וואס מ'רעדט, עס קומט נישט אריין די גאנצע מעשה, איז דאס די שמועס פון די גמרא דא. פיין don't worry, דאס נעמט שנעלער אינעווענדיג נאך מען established שנאה אינדרויסן. קודם סתם אזוי, תורה שבעל פה דארף מען לערנען אויסווענדיג. זאגט די גמרא אמר רבי חנן עדי נערה המאורסה שהוזמו אין נהרגין. פארוואס? איז ווייל מתוך שיכולין לומר לאוסרה על בעלה באנו איז און ממילא איז זיי האבן נישט קיין קשיא זומם פון הרג'נען. זאגט די גמרא והא אתרו בה, זיי האבן געגעבן התראה אז מען גייט איר הרג'נען. זאגט די גמרא לא אתרו בה, זאגט די גמרא לא אתרו בה היכי מיקטלי, וויאזוי הרג'נט מען איר? זאגט די גמרא באשה חברה ואליבא דרבי יוסי ברבי יהודה, ווייל דתניא רבי יוסי ברבי יהודה אומר חבר אינו צריך התראה. פארוואס? לפי שלא ניתנה התראה אלא להבחין בין שוגג למזיד, א מורא'דיגע יסוד. די גאנצע יסוד פון התראה איז לחלק בין שוגג למזיד, פשוט דאס האט מען פריערט אויסגערעדט. להבחין בין שוגג למזיד, וכיוון די אין איז איז ממילא א חבר דארף נישט קיין התראה, איז זי האט נישט געדארפט קיין התראה, און זיי זענען געקומען מעיד זיין אז זי האט מזנה געווען, און זי גייט מען הרג'ענען אבער זיי גייט מען נישט, ווייל זייער intention איז דאס קיינמאל נישט געווען, נישט געווען קיין קשיא זומם אויף די הרג'נען, ס'איז א by product, און אויב אזוי איז א beautiful אינטערסאנטע case ווי מען גייט אויספירן די הלכה בנוגע די victim, meaning יא יעצט איז עס א victim למפרע, אבער די עדים זוממין גייען נישט צאלן פאר דעם, יא זאגט די גמרא וכיון דאינהו לא מיקטלי אי היכי מיקטלי הוה ליה עדות שתוכל להזימה וכל עדות שיכול להזימה לא שמה עדות, אונז האמיר געזען אז דא א יסוד פון עדות שתוכל להזימה דאס מיינט אז יעדע מאל צוויי עדים קומען אין בית דין דארפן זיי וויסן, ס'איז בעצם א safeguard אין די גאנצע institution פון עדות, און א עדות וואס האט נישט די safeguard איז פסול at the get go. וואס איז די יסוד? יעדע עדות וואס איז געזאגט געווארן אין בית דין דארף קענען האבן די דין פון אשר זמם. דאס מיינט אז די עדים דארפן וויסן, ענק קומען היינט אריין און זאגן אז דינסטאג נאכמיטאג אין בארא פארק האט די פרוי מזנה געווען זי גייט יעצט באקומען סקילה, דארפן די עדים, ענק צוויי עדים דארפן וויסן אז איינער גייט קומען און ער גייט זאגן עמנו הייתם אין וועגאס יענע טאג, דעמאלטס גייען ענק באקומען מיתה. און א עדות וואס ווען די עדים קומען אריין אין בית דין ווייסן נישט דאס די עדים, ווארפט מען ארויס די עדות גלייך. עדות שיוכל להזימה דארף זיין איז איז אין די סיסטעם און אין די institution פון עדות. א עדות איז נאר כשר אז מען קען פסל'ען עדות מיט א זמה. זאגט די גמרא דא העט אויסקומען אז ווען איינער איז מעיד קעגן א נערה המאורסה היות ס'דא ווען איינער איז מעיד קעגן חילול שבת איז נישטא קיין וועג ארויס קען נישט זאגן איך האב נישט געוואלט געבן סקילה ווען איינער איז מעיד אויף א רוצח קען נישט זאגן איך האב געוואלט whatever דא געשעט צוויי אנדערע זאכן מצד אחד ווערט זי אסור אויף די מאן מצד שני גייט מען איר הרג'נען אבער ס'איז בעצם צוויי אנדערע ענינים איינס איז א איסור בהיתר ענין איינס איז א הרג'נען ס'איז צוויי אנדערע ענינים און ממילא די איידעם. אנדערע מיתות איז נישט קיין סקילה אבער לאמיר זאגן כ'ווייס נישט א אשת איש. יא. איז ווערט אויך אסור פאר די מאן אדער נישט? אוודאי ווערט זי אסור פאר די מאן, איז די שאלה איז פארוואס נאר נערה המאורסה פארוואס נאר נערה המאורסה פארוואס האסטו עס נישט ביי יעדער. נישט יעדער but ביי אסאך. אין הכי נמי. ניין so איין מינוט so לאמיר איך מיין די גמרא לאמיר זעהן די גמרא דא ביז די ביז די end פון דאס און לאמיר צוריק גיין ווייל לאמיר זעהן איך מיין אז ס'דארף יא ביי נערה המאורסה okay לאמיר גיין זאגט די גמרא אבער ביסט גערעכט, בעצם איז נישטא פארוואס. לאמיר זעהן, זאגט די גמרא. יא, די גמרא גייט זיך מייחס זיין, איין מינוט, לאמיר לאמיר זעהן די גמרא ביזן סוף. זאגט די גמרא, אלא באשה חברה, די גמרא האבן מיר שוין געזעהן. זאגט די גמרא, אה, זאגט די גמרא, okay, so meaning, איז אויב ס'איז א עדות שיכול להזימה האסטו א קשיא אויף ר' חנן. דאס זאגט די גמרא, meaning, יא, און וואס זענען מיר געבליבן? ר' חנן זאגט אז עדים וואס זענען מעיד א נערה המאורסה, הרג'ט מען נישט די עדים ווייל זיי קענען אייביג זאגן א תירוץ, לאוסרה על בעלה, meaning, ווען? אין א case ווי זיי האבן נישט געדארפט מאכן התראה. זאגט די גמרא איז א קשיא, זאגט סוף כל סוף ס'איז א עדות שתיכול לזימה, זאגט די גמרא פיין, ביסט גערעכט ס'איז א קשיא, אבער באשה חברה דקיימא לן דמיקטלא, סאו א אשה חברה איז דאך אוודאי מחיוב מיתה אויב זי איז מזנה. יעצט אליבא דרבי יוסי ברבי יהודה היכי משכחת לה? ווי אזוי לויט רבי יוסי ברבי יהודה וואס זי דארף נישט קיין התראה, וואס יעדע אשה חברה בעצם עסטו קענען זאגן די יסוד, איז אויב אזוי א אשת איש שמזנה, לויט רבי יוסי ברבי יהודה וואס זאגט אז זי דארף נישט קיין התראה, איז יעדע מאל איז זאלן די עדים קענען זאגן אז איז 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 יעדע מאל וועט זיין א עדות שתיכול לזימה, און ממילא בעצם לויט רבי יוסי ברבי חנינא האסטו מבטל געווען מיתה פון יעדע אשת חבר. זאגט די גמרא, כשזינתה וחזרה וזינתה. זאגט די גמרא, אה, איך האב א case ווי אזוי? ווייל איך האב א case אז זי וועט זיין זינתה, וואס דעמאלטס איז עס שוין אסור אויף די מאן, יא? און יעצט חזרה וזינתה א צווייטע מאל. יעצט די צווייטע מאל, וואס גייען די עדים קומען זאגן? אונז האבן מעיד געווען לאוסרה על בעלה, נאך ווי יעדע. וואס? דעמאלטס איז דאך נאר דא מיתה. דעמאלטס איז נישטא קיין תירוץ, אין הכי נמי, בעצם יעדע מאל איינער, לויט, again, לויט רבי יוסי ברבי חנינא וואס מ'דארף נישט קיין התראה, אויב מ'דארף התראה איז נישט נוגע די גאנצע מעשה, right? So לויט רבי יוסי ברבי חנינא וואס מ'דארף נישט קיין התראה, און איז דא א אשת חבר וואס האט מזנה געווען, איז דעמאלטס טאקע העט מען נאר קענען הרג'נען, מינוט, גמרא פרעגט ווי איז שייך בכלל צו קענען הרג'נען אזא פרוי, לכאורה ס'גייט קאם וועגן אויב מ'גייט נישט קענען הרג'נען די איידעם וועסטו נישט קענען הרג'נען די פרוי. ווייל ס'איז עדות שתיכול להזימה. איז איז ווי אזוי וועסטו קענען הרג'נען די פרוי? וועסט קענען הרג'נען די פרוי ביי זינתה וחזרה וזינתה. און דעמאלטס וועסטו קענען הרג'נען די איידעם אויך. זאגט די גמרא והא יכולין לומר לאוסרה על בעלה השני באנו. יא בסדר אבער למעשה איז דאך דא אייביג א דין אז ווען א פרוי מזנה זי אסורה לבעל און אסורה לבועל, איז אויב אזוי איז ס'נוגע להלכה צו וויסן מיט וועם זי האט מזנה געווען און לאוסרה על בעלה השני, איז מיני על בועל השני אויף די צווייטע בועל, איז אויב אזוי איז האסטו גארנישט אויפגעטון. איך קען ווייטער זאגן אז די פרוי האט מזנה געווען איינמאל מיט נאכאמאל, און די עדים קומען יעצט אויף די צווייטע מאל, און דאס איז א פרוי וואס האט נישט באקומען קיין התראה, און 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 א און די זאגן אז זי איז דאך שוין אסור פאר די מאן, איז אויב אזוי מוז דאך זיין אז דו ביסט געקומען מעיד זיין איר צו הרג'נען, אזוי אויב הרג'ט מען די פרוי הרג'ט מען די עדים. זאג מיר עס איז נישט אמת, די עדים קענען זאגן אז זיי זענען געקומען דא מעיד זיין לאוסרה על בועל השני, איז אויב אזוי איז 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 האבן זיי ווייטער א תירוץ, meaning די עדים קענען זאגן אונז האבן קיינמאל נישט געמיינט צו הרג'נען די פרוי, אונז האבן געוואלט אסר'ן די פרוי אויף די צווייטע בועל, און אויב אזוי איז איז אויב אזוי ווייטער ווי האסטו א א וועג לויט רבי יוסי ברבי חנינא צו הרג'נען א אשת חבר שזינתה? זאגט די גמרא האב איך צוויי אופנים, ערשטנס זינתה מבועל ראשון, זי האט אויב א פרוי האט מזנה געווען צוויי מאל מיט די זעלבע מענטש, וואס זי איז שוין אסור לבעלה לבועל, און יעצט זענען געקומען א צווייטע עדים און זיי האבן מעיד געווען נאכאמאל אויף דער בועל, און יעצט די צווייטע מאל דער בועל, זי איז שוין אסורה לבעלה לבועל, יעצט וואס האסטו געוואלט אויפטון? האסט, קענסט דאך איר נישט אסר'ן, ממילא גייט מען הרג'נען די עדים הרג'נען די פרוי, און אמשינצן צו מקרביה, אדער זי האט מזנה געווען מיט איינער פון אירע קרובים, אדער מזנה געווען מיט אירע קרובים, וואס דעמאלטס זי איז anyway אסורה לבועל, איז דעמאלטס וואס האבן די עדים געוואלט אויפטון? על כרחך איר צו הרג'נען. אה, דא פרעגט די גמרא שלמה'ס קשיא, די גמרא מאי שנא נערה מאורסה דנקט אפילו נישואין נמי, ענטפערט די גמרא טאקע אין הכי נמי, אלא אפילו האי דלא יתבה תוס' יכולין לומר לאוסרה על בעלה באנו, meaning אז אז זי פרעגט די גמרא אז לכאורה וואס איז די גרויסע fancy יסוד ביי נערה מאורסה, נערה מאורסה ווייסט מען האט fancy הלכות, ס'איז אנדערש, ס'איז סקילה, ס'איז כל מיני אינטערעסאנטע הלכות, דאס איז נישט איינע פון זיי, דאס איז נישט נוגע, וועגן אזוי ווי מ'האט געזען אין די גמרא, יעדע אשת איש זאל קענען האבן די זעלבע סברה אז מ'זאל קענען זאגן אדער לאוסרה על בעלה, נישט אדער, לאוסרה על בעלה, נישט לאוסרה על בעלה ראשון, לאוסרה על בעלה בועל בעל, פאר יעדעם איינעם, מ'קען גיין אויף א ride ווי לאנג מ'וויל, אסר'ן יעדעם איינעם. זאג מיר אין הכי נמי, די זעלבע יסוד איז ביי אשת איש, די זעלבע יסוד איז ביי נערה מאורסה, און די זעלבע תירוץ קען מען זאגן ביי ביידע. אז אין הכי נמי, לויט ר' חנן גייט מען נאר קענען הרג'ענען סיי די איידעם און סיי די פרוי, ווען, איז אזוי, ערשטנס ווען ס'איז דא התראה גייט מען אייביג קענען הרג'ענען, און צווייטנס ווען מען גייט נאר קענען הרג'ענען אדער אויב זי האט מזנה געווען מיט אירע קרובים, אדער זי האט מזנה געווען די צווייטע מאל מיט די זעלבע בועל ווי די ערשטע מאל, וואס דעמאלטס איז נישטא קיין וועג ארויס. איי פרעגט די גמרא וואס וואס זאגט ר' חנן די הלכה ביי נערה מאורסה? זאגט די גמרא ווייל נערה מאורסה איז א עקסטערע חידוש צו אסר'ן פאר די בועל פאר איר בעל ווייל זי לעבט נישט מיט איר מאן בכלל, זי האט נאך זי לעבט נאכנישט מיט איר מאן, נארמאל, איינער איז חתונה געהאט פינף יאר, און יעצט קומט מען זאגן אז די ווייב האט מזנה געווען, איז פארוואס קום איך דא ממעט זיין? ווייל איך וויל נישט דער מענטש זאל לעבן מיט דער פרוי וואס ער לעבט דאך מיט דער פרוי און ער זאל וויסן אז די פרוי האט מזנה געווען. אבער א נערה מאורסה טראכט מען נאכנישט אזוי ווייל זיי זענען נאכנישט חתונה געהאט, ממילא אפילו הכי קען איך זאגן אז דאס איז געווען די intention פון די עדים. אמר רב חסדא. אחד, יעצט גייען מיר אין די משנה געשטאנען וועגן בדיקות. איז דא חקירות, חקירות איז די יסודיות'דיגע ענינים וואס מיר האבן געזען, ערשטנס חקירות מיינט די צייט, די אלע זאכן אוועקצושטעלן זאל זיין א עדות שאת יכולה להזימה, און נאכדעם בדיקות איז געווען זייטיגע פרטים. זאג מיר אלא אמר רב חסדא, אמר רב חסדא, אחד אומר בסייף הרגו ואחד אומר בהרירין הרגו, איינער זאגט מיט א האק איינער זאגט מיט א מעסער, און ממילא איז איינס זה נכון, שטייט אמת ונכון הדבר, דאס איז נישט נכון, נכון מיינט נישט, meaning דאס איז א סתירה, דאס איז א פראבלעם אין די חקירות, דאס איז א failure, meaning אויב די עצם מעשה ווייסטו נישט וויאזוי איז געהארגט געווארן, צו מיט א gunshot אדער מיט א שווערד, מיט א מעסער, דאס איז א פראבלעם. אבער אחד אומר כליו שחורים ואחד אומר כליו לבנים, הרי זה נכון. אבער אויב איינער זאגט אז ער האט געטראגן ווייסע קליידער, שווארצע קליידער, דאס איז דאס איז נישט קיין פראבלעם. וואס? זאגט ער מיתיבי, נכון, שאין נכון. ס'דארף זיין נכון. ס'דארף זיך אויסארבעטן איינעם. אחד אומר בסייף הרגו ואחד אומר בהרירין הרגו, אחד אומר כליו שחורים ואחד אומר כליו לבנים, אין זה נכון! אה, קלאר קעגן רב חסדא. רב חסדא האט געזאגט ס'גייט מיך נישט אן וועלכע color די קליידער איז, און דא זעסטו אז ס'איז יא נפקא מינה, און אפילו די סתירה צו געטראגן א ווייסע בעקיטשע איז נאך אלץ א פראבלעם. זאגט די גמרא, תרגמא רב חסדא בסודר שחנקו בו. דהיינו סיי ווער איראן. אה! וועלכע כליו שחורים כליו לבנים? ער האט אים גע choke ט, ער האט אים suffocated, ער האט אים געהאנגען מיט א מיט א cloth, און די שאלה איז וועלכע color די cloth איז געווען, שווארץ, אה דאס איז שוין דאס איז די weapon, דאס ווען די handle סט די weapon איז דעמאלטס איז א שאלה, אבער ווען ס'איז א זייטיגע ענין, ווייסע קליידער שווארצע קליידער דאס איז שוין נישט קיין נפקא מינה. תא שמע אחד אומר בסנדליו שחורים ואחד אומר בסנדליו לבנים, ווייסע שיך שווארצע שיך, זאג מיר אין זה נכון, זאג מיר התם נמי כגון שבעט בו בסנדלו והרגו, מען רעדט פון איינער וואס האט געשטויסן א צווייטן, און דעמאלטס דארט די שיך איז די weapon, איז עס א נפקא מינה, תא שמע מעשה בדק בן זכאי, אונזער משנה האט געזאגט, וואס? יא, איז מעשה בדק בן זכאי בעקצי תאנים. אין אונזער משנה איז געשטאנען אז בן זכאי האט האט בודק געווען געמאכט בדיקות אין די עקצי תאנים, אין די אין די אין די אין די תאנים וואס עס איז געווען א תאנה לעבן די מעשה דארט פון די רציחה, און ער האט געפרעגט ווער פרטים פרטי פרטים אויף די תאנים, לכאורה פסק'נט בן זכאי אז ס'איז א נפקא מינה, אויב נישט וואלט ער נישט געפרעגט. איז אויב אזוי זעהסטו אז בן זכאי האלט אז אפילו בדיקות אין א זייטיגע ענין בכלל וואס איז נישט נוגע צו די murder איז אפילו אויך איז דאס א ענין וואס מ'קען דאס אמר רמי בר חמא כגון שעקץ תאנה בשבת דלא קא מיקטל אז מ'רעדט נישט פון א רציחה מ'רעדט אז ער האט ארויסגעשלעפט א תאנה ער האט געמאכט קוצר וואס דאס איז א מלאכה דאורייתא מ'איז חייב סקילה יא איז דעמאלטס אויף דעם על זה אנו דנין איז אויב אזוי איז אזא זאך דארף מען וויסן א גראבע תאנה א דארע תאנה וועגן די האנדל איז דא די עצם תאנה און די תאנה איז וואס הרג'ט די מענטש. זאגט די גמרא, עס איז נישט אמת, והתניא אמרו לו תחת תאנה הרגו, ס'איז די ברייתא זאגט אז מען רעדט דארט אז מען האט געהארגעט איינעם אונטער א תאנה, און בן זכאי האט געפרעגט א פרט וועגן די תאנה, די תאנה איז דאך נישט נוגע פאר די, מען רעדט נישט פון א חילול שבת case, מען רעדט פון א murder case, זאגט מיר אלא אמר רמי בר חמא כגון ששפדו ביכרית של תאנה, ער האט געהארגעט, meaning ער האט גענוצט א יכרית של תאנה אלס די weapon, די weapon איז געווען ער האט אראפגעשלעפט א branch פון די תאנה און האט געזעצט יענעם אין קאפ מיט א יכרית של תאנה, אה דעמאלטס האט אים ווייטער דאס איז די weapon און דאס איז נוגע, זאג מיר איז ווידער נישט אמת, תא שמע אמר להם תאנה זו, רבי יוחנן בן זכאי, מען וועט זען וועלכע בן זכאי, בן זכאי האט געפרעגט, תאנה זו קציה דקין וקציה גסין, תאנים שחורים תאנים לבנות, meaning דאס איז זיכער זייטיגע ענינים, ס'איז נישט פשט ס'איז א weapon, ער האט אים געפרעגט, די תאנים, גראבע תאנים, קליינע, ווייסע, שווארצע, פארשידענע תאנים, בקיצור זייטיגע שאלות זענען נישט נוגע לגמרי בכלל אין דעם ענין, איז אלא אמר ר' יוסף, מבן זכאי, להוסיף, איניש, שאני בן זכאי, דבדיקת חקירה משמע לן. אה! זאגט די גמרא, בן זכאי איז א דעה יחידאה, גערעכט, meaning פיין. בן זכאי האלט אז בדיקות איז א פראבלעם. נו, אונזער משנה האלט נישט אזוי, בן זכאי האלט יא אזוי, meaning נישט אונזער משנה, רב חסדא האלט אז בדיקות ביי דיני נפשות, די מינע בדיקות איז נישט קיין פראבלעם, וועלכע מינע בדיקות? די בדיקות זענען זייטיג וואס האבן נישט צוטון מיט די murder בכלל, ווייסע שיך שווארצע שיך, און גראבע תאנים דארע תאנים, און בן זכאי האלט אז יא. ווער זאגט אז בן זכאי האלט אז יא? מ'האט זיי וואס די point? מיט questions כדי זיי צו מאכן פילן uncomfortable, that's all. ניין. so די גמרא פארשטייט נישט אזוי. ניין, איז איז די גמרא פארשטייט אז בן זכאי האט בודק געווען מיט תאנים און based אויף די תאנים האט ער גע'פסל'ט א case. אזוי אזוי איז די אמת איז מ'קען נאכקוקן די ברייתא. ווי די ברייתא? ניין ניין ניין, איך זוך די ברייתא נישט די נישט די משנה. פיין. זאגט די גמרא, מאי בן זכאי? ווער איז דעם בן זכאי? אילימא רבי יוחנן בן זכאי, דער גרויסער רבן יוחנן בן זכאי, מי הוה בסנהדרין? meaning, איז ער דען געווען אין די סנהדרין? איז אוודאי איז ער געווען אין סנהדרין, געווען די נשיא פון די סנהדרין. אבער די גמרא מיינט צו ברענגען עפעס אנדערש והתניא, כל שנותיו של רבי יוחנן בן זכאי מאה ועשרים שנה. רבי יוחנן בן זכאי לעבט 120 יאר. ארבעים שנה עסק בפרקמטיא, געווען א ביזנעסמאן די ערשטע 40 יאר, צווייטע 40 יאר למד, האט געלערנט תורה, די דריטע 40 יאר ארבעים שנה לימד האט ער אויסגעלערנט תורה, דאס הייסט ער איז געווען די נשיא. ותניא ארבעים שנה קודם חורבן הבית גלתה סנהדרין וישבה לה בחנות. סנהדרין איז ארויסגעגאנגען פון די פון די לשכת הגזית, בעיסיקלי סנהדרין האט שוין נישט געוואלט הרג'נען קיין מענטשן, די הלכה איז אז נישט נאר סנהדרין קען הרג'נען א מענטש, יעדע בית דין של עשרים ושלושה אין יעדע שטאט אין כלל ישראל קען הרג'נען א מענטש, נאר זיי קענען נאר הרג'נען א מענטש ווען די ווען די סנהדרין איז אין די לשכת הגזית. אויב סנהדרין איז אין די לשכת הגזית דעמאלטס קען דיין פריוואטע בית דין הרג'נען א מענטש. אויב די supreme court פון כלל ישראל איז נישט דארט ווי זיי זיצן, איז דעמאלטס נישטא קיין דיני נפשות בכלל. איז בית דין האט זיך ארויסגערוקט פון די לשכת הגזית פערציג יאר פארן חורבן. יעצט, ואמר רבי יצחק ברב דימי לומר שלא דנו דיני קנסות. ווייל זיי האבן נישט געוואלט דן זיין דיני קנסות. וואו איז מיט דיני קנסות? ס'האט געדארפט דאך נישט דא דיני נפשות. זיי האבן נישט געוואלט דן זיין דיני נפשות. ותנן, משנה בית המקדש רבי יוחנן בן זכאי. רבי יוחנן בן זכאי איז געווען דער רבי פון כלל ישראל נאך חורבן הבית. ער איז געווען דער נשיא פון כלל ישראל דעמאלטס איז ער געווען, יא דעמאלטס ווייסן מיר ער איז געווען תן לי יבנה וחכמיה, ער האט געבויט די ישיבה אין יבנה, און דארט האבן געלערנט רבי גמליאל הזקן, רבי אליעזר, רבי יהושע, רבי עקיבא eventually. זיי האבן אלע געלערנט דארט אין יבנה, דאס איז די ישיבה אונטער רבי יוחנן בן זכאי, יא רבי יוחנן בן זכאי האט געהאט די פינף גרויסע תלמידים. חמשת תלמידים היו לרבי יוחנן בן זכאי, איז דאס איז געווען די ישיבה וואס רבי יוחנן בן זכאי האט אוועק געשטעלט נאכן חורבן, אונז האבן כל מיני משניות, יא סוכה דארט כל מיני משניות, התקין רבי יוחנן בן זכאי נאכן חורבן, יום הונף כלעזר, פארשידענע משניות וואס רבי יוחנן בן זכאי האט מתקן געווען נאכן חורבן, איז יעצט רבי יוחנן בן זכאי איז. איז יא מען זאל בלאזן שופר, פארשידענע כל מיני תקנות, די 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 ראש השנה ווען צו מאכן די דאס, כל מיני תקנות, האט רבי יוחנן בן זכאי מתקן געווען, רבי יוחנן בן זכאי האט דאס אלעס מתקן געווען נאכן חורבן, יעצט מאך א חשבון, אויב פערציג יאר פארן חורבן איז סנהדרין פסק'ט שוין נישט קיין דיני נפשות, און רבי יוחנן בן זכאי איז active נאך נאכן חורבן, איז מוז זיין אז רבי יוחנן בן זכאי איז פערציג יאר פון leadership האט זיך אנגעהויבן נאך די פערציג יאר פאר די חורבן וואס יא. אין די לעצטע פערציג יאר וואס בית דין איז שוין נישט געווען active אין דיני נפשות, איז ווען איז אויסגעקומען אז רבי יוחנן בן זכאי זאל פסק'ענען זאל בודק זיין בעקצי תאנה? ס'איז א שאד, כ'האב געוואלט רעדן וועגן רבי יוחנן בן זכאי, אונז האבן נישט קיין צייט. רבי יוחנן בן זכאי איז ממש א געוואלדיגע דאס, בקיצור, על כל פנים ער איז געווען די נשיא, און און וועגן דעם הייסט ער, יא אונז האבן גערעדט וועגן די יסוד, גוט, איז לאמיר ענדיגן די גמרא, זאגט די גמרא, איז רבי יוחנן בן זכאי, זאגט די גמרא אלא בן זכאי דעלמא, אנדערע בן זכאי, און פיין, מען דארף פילן ווייניגער guilt, מען פילט ווייניגער guilty אויב מען פסק'נט נישט ווי בן זכאי ווען ער איז נישט רבי יוחנן בן זכאי, און ער האט מקפיד געווען אויף עוקצי תאנים און אונז נישט. זאגט די גמרא הכי נמי סתמא דאי סלקא דעתך רבן יוחנן בן זכאי, קרי ליה רבי יוחנן, קרי ליה רבי, רבי וואלט אים גערופן בן זכאי? קען דען זיין אז רבינו הקדוש איז א תלמיד פון רבי שמעון גמליאל? רבי שמעון גמליאל איז א זון פון רבי גמליאל הזקן, רבי גמליאל הזקן איז א זון פון רבי שמעון בן הלל, יא, וואס איז א תלמיד פון רבי יוחנן בן זכאי, איז רבי איז א תלמיד פון א תלמיד פון, איז א זון, נאכאמאל זוכט א תלמיד, רבי איז בעצם א תלמיד פון רבי יוחנן בן זכאי, יא, דריי פיר דורות ארויף איז רבי א תלמיד פון רבי יוחנן בן זכאי, די גרויסע רבי יוחנן בן זכאי וואס הייסט, יא, די כלל איז אייביג גדול מרב, רבי גדול מרבי, רבן גדול מרבן שמו, יא, וועגן דעם, רבי יוחנן בן זכאי איז רבי, למשל הייסט הלל, הלל, הלל האט נישט קיין רבי פאר אים, ער איז אזוי גרויס ער דארף נישט קיין טיטל, יא, אסאך מאל מען געבט מענטשן טיטלען נעמסט אוועק פון אים. רבן יוחנן בן זכאי, רבן מיינט די רבי פון כלל ישראל, וואס מיינט רבן? אזוי ווי מרן, מרן, וואס מיינט מרן? מרן מיינט אונזער רבי, יא, מר איז מר, מרן איז ווי מרייני, יא, אונזער רבי, רב איז דאס, רבי, רבן מיינט אונזער רבי, אזוי ווי רבינו, רבן אויף אראמיש, יא, איז רבן מיינט אונזער רבי, איז ווער זאגט אונזער רבי? אונזער רבי מיינט ווען ער איז דער רבי פון גאנץ כלל ישראל, דאס איז א נשיא, so וועגן דעם איז דא פינף זעקס זיבן מענטשן אין גאנץ שס וואס הייסן רבן. יא, רבן יוחנן בן זכאי, רבן גמליאל, רבן שמעון בן גמליאל, זענען אלע פון די משפחה, רבי יוחנן בן זכאי איז נישט פון די משפחה, אבער ער איז דער רבי פון די משפחה, איז על כל פנים, ער איז געווען דער נשיא, די טיטל רבן באלאנגט פאר די נשיא פון כלל ישראל, רבי יוחנן בן זכאי איז געווען דער נשיא נאכן חורבן, אינצווישן הלל און רבי שמעון בן הלל איז רבי יוחנן בן זכאי געווען נשיא, און על כל פנים, ביי די חורבן, probably די most, די וויכטיגסטע נשיא וואס איז אמאל געווען איז געווען רבי יוחנן בן זכאי, און סתם איך וויל נישט מאריך זיין אין די נקודה, אבער אונז וואונדערן מיר זיך אייביג, ווי איז בית שמאי געלאפן? ס'איז געווען א ריזיגע ישיבה פון בית שמאי, ס'איז געווען חריפה טפי, ס'איז געווען א ריזיגע ישיבה פון בית שמאי, איך האב געטראכט דערפון, איך מיין איך האב גערעדט דערפון תשעה באב אדער יענע תקופה האט מען גערעדט דערפון, ווי ווי איז בית שמאי אוועקגעלאפן? ס'איז געווען א ריזיגע ישיבה פון בית שמאי, די די ווארט איז בית שמאי איז ביי די חורבן זענען זיי זענען זיי פארלוירן געווארן, פארוואס? ווייל ווייל רבי יוחנן בן זכאי האט געהאט די איז געווען אין די פלאץ און ער האט געזאגט תן לי יבנה וחכמיה, ס'איז נישטא קיין בית המקדש, נישטא קיין עבודה, נישטא גארנישט, די גאנצע institution פון פון אלץ תורה אלעס איז געווען איז פארלוירן געווארן, רבי יוחנן בן זכאי איז געשטאנען ביי די חורבן און געטראכט פון מארגן, וואס וועט זיין מארגן? רבי יוחנן בן זכאי האט געבויט א ישיבה בשעת די חורבן האט געברענט, ער האט געזאגט פאר פאר די קייזער פון רוים בשעת דו פארברענסט די בית המקדש גיב מיך איך דארף א ישיבה, און ער האט געהאט א ישיבה און ער האט געבויט די ישיבה, אין די ישיבה האט געלערנט רבי אליעזר רבי יהושע רבי מאיר רבי גמליאל רבי שמעון גמליאל, זיי האבן אלע געלערנט רבי עקיבא זיי האבן אלע געלערנט אין די ישיבה, איז די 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 clarity of mind צו קענען שטיין ביי די חורבן און בויען א ישיבה, בית שמאי האט נישט געהאט אזא מענטש, רבי יוחנן בן זכאי געווען א תלמיד פון הלל הזקן, איז הלל הזקן'ס ישיבה האט survived דורך רבי יוחנן בן זכאי, בית שמאי ווען ער וואלט produced אזא מענטש וואלט ער אפשר אויך געקענט, אבער זיי האבן נישט געהאט אזא מענטש, און ממילא די תורה, די גאנצע ישיבה פון בית שמאי, די מסורה פון בית שמאי איז א גאנצע תורה פארלוירן געווארן, איז ס'איז נישטא קיין נישטא קיין נישטא קיין המשך פון בית שמאי וועגן דעם. על כל פנים, אונז זעמיר תלמידים פון הלל הזקן, פארוואס? meaning אזוי, פארוואס איז די הלכה ווי בית הלל? סתם. וואס דארף איך ווי בית הלל? יא, נאכאמאל ווייל אונז זעמיר תלמידים פון בית הלל. ווען בית שמאי האט געווען א ישיבה דארט נאך אין זיין ישיבה האט דארט נאך געווען בית שמאי, און אונזער הלכה וואלט די ישיבה געווען בית הלל. אונז זעמיר א product רבינו הקדוש. רבינו הקדוש איז א תלמיד פון וועם? רבינו הקדוש איז א תלמיד פון צוויי מענטשן. זיין טאטע, רבי שמעון גמליאל, און פון רבי מאיר. רבי מאיר איז א תלמיד פון וועם? פון רבי עקיבא. רבי עקיבא איז תלמיד פון רבי אליעזר, רבי אליעזר איז תלמיד פון רבי יוחנן בן זכאי, רבי יוחנן בן זכאי איז א תלמיד פון הלל הזקן. אדער, רבי איז א תלמיד פון רבי שמעון גמליאל, וואס איז א תלמיד פון רבי גמליאל, וואס איז תלמיד פון רבי שמעון גמליאל, וואס איז תלמיד פון רבי יוחנן בן זכאי, וואס איז תלמיד פון הלל הזקן. so, רבי איז בעצם א product פון די ישיבה פון הלל הזקן, איז אויך א רעכטע אייניקל פון הלל הזקן, אבער ער איז א product פון א ישיבה פון הלל הזקן, וועגן דעם איז הלכה ווי הלכה בית הלל, ס'איז פראקטיש. און למעשה ווען ס'וואלט survive ט א ישיבה בית שמאי וואלט הלכה געווען בית שמאי יענע ישיבה. על כל פנים, אבער דאס איז די געוואלדיגע יסוד, די יסוד פון פון הלל הזקן, פון רבי יוחנן בן זכאי איז צו קענען שטיין בשעת די בית המקדש ברענט און טראכטן פון די תורה פון מארגן. דאס איז די יסוד פון כרם ביבנה. על כל פנים, מ'וועט רעדן פון תשעה באב צייט, אדער לג בעומר, לג בעומר האבן אונז גערעדט וועגן דעם, לג בעומר, okay fine, נישט יעצט. דאס איז די גאנצע יסוד פון לג בעומר. איז על כל פנים, איז זאגט די גמרא, רבי זאל רופן רבי יוחנן בן זכאי בן זכאי קען נישט זיין, וועגן דעם מוז מען רעדן פון עפעס א זייטיגע בן זכאי וואס קיינער נישט געהערט פון ביז היינט. זאגט די גמרא, הכי נמי סתם רופט זיך רבי יוחנן בן זכאי, רבי בן זכאי, רבי האט אים רופן בן זכאי, זאגט די גמרא, דיין גאנצע יסוד איז נישט אמת, פארוואס והתניא מעשה בדוק רבי יוחנן בן זכאי בעקבתא תניא, כ'האב א ברייתא וואס זאגט קלאר אז די מעשה איז געווען ביי רבן יוחנן בן זכאי, אונזער גרויסער רבי יוחנן בן זכאי. זאגט די גמרא, נאר וואס, וויסט איי ער איז נישט געווען אין סנהדרין, ער האט קיינמאל נישט געפסקנט דיני נפשות, די גמרא דער תלמיד פון א רבי הוה, ס'איז טאקע אין די יארן פון פון די פערציג יאר ווען ער איז געווען א תלמיד, און דעמאלטס איז ער געזעצן אין לשכת הגזית, און ער איז געווען פון די שורות פון תלמידים, מסתם פון די גאר חשוב'ע תלמידים, און וועגן דעם ער האט געפרעגט, ער האט ארויפגעברענגט, אונז האבן דאך געזען אז איינער פון די תלמידים זאגן יש ללמד עליו זכות, איז ברענגט מען ארויף אויפן טיש, איז ער האט מעורר געווען דעם ענין אז מען זאל בודק זיין בעקבתא תאנים, און וועגן דעם איז ואמר מילתא מסתברא לטעמיה וקביע בשמיה. און מ'האט קובע געווען בשמו כי הוה למד בן זכאי הוה קרי ליה כתלמיד יוסף בני רבו כי הוה לימד הוה קרי ליה רבן יוחנן בן זכאי און כי קרי ליה בן זכאי על שם דמאי קרי וכי קרי ליה רבי יוחנן בן זכאי על שם דאשתא. זייער א מורא'דיגע וויכטיגע יסוד און עס איז א יסוד פון פארשטיין גאנץ משניות. ס'איז דא א יסוד פון לעולם ישנה אדם לעולם ילמד אדם לעולם ישנה לעולם יאמר אדם בלשון רבו אז א מענטש א מענטש דארף איבערזאגן בלשון רבו און דאס איז א יסוד וואס איז ס'דא א יסוד פון משנה לא זז ממקומה meaning ווען מ'לערנט משניות דארף מען פארשטיין אז רבי שרייבט נישט קיין אייגענע משניות רבי נעמט צאם שמועות דאס איז זיין דזשאב איז ער נישט מחדש ער נעמט צאם רבי'ס דזשאב איז געווען אויסצופילטערן די גוטע שמועות און די שוואכערע שמועות, ער האט ארויסגעשטופט אלע וואס הייסן ברייתא, ברייתא מיינט די וואס בלייבן אינדערויסן, און אלע וואס רבי האט געפילטערט אין זיין סיסטעם איז געבליבן אינעווענדיג, דאס איז ריינע לויטערע שמועות. יעצט רבי איז אומר בלשון רבו, און דאס מיינט אז ער זאגט עס ווי אזוי ער האט עס געהערט. און וועגן דעם, רבי האט געהערט פון זיין טאטע האט אים געזאגט בן זכאי, ווייל זיין זיידע האט אים געזאגט בן זכאי, ווייל זיין עלטער זיידע האט אים געזאגט בן זכאי, ווייל originally ווען חזל האבן קובע געווען די הלכה איז בן זכאי נאך געווען בן זכאי, און ממילא די הלכה האט מען נאכגעזאגט בשם בן זכאי ווען ער האט נאך נישט געהאט קיין סמיכה ניטאמאל. ער געווען א תלמיד יוסף בני רבו, און וועגן דעם די משנה איז חייב אדם לומר בלשון רבו זאגט עס בן זכאי, אבער די ברייתא דארט, די ער רעדט שוין וויאזוי ער קען שוין רעדן מער freely, ער זאגט שוין רבן יוחנן בן זכאי, זאגט די גמרא מה בין חקירות לבדיקות, איז שטייט אין די גמרא אז אפילו צוויי עדים זענען זיך סותר אין די בדיקות איז נאך אלץ גוט, יא meaning אזוי, אויב meaning אפילו איז I'm sorry, אויב איינער זאגט איני יודע ביי די בדיקות איז עס גוט, אויב ביידע זאגן איני יודע ביי בדיקות איז עס אויך גוט, זאג מיר איך פארשטיי נישט, אויב איינער זאגט אז ס'איז גוט מיינט אז בדיקות איז נישט וויכטיג, איז אויב נישט קיין אפילו, איז איינס צוויי נישט קיין נפקא מינה, אויב איינער זאגט איני יודע איז גוט, איז צוויי זאגן איני יודע איז אויך גוט, ס'איז נישט קיין אפילו, ס'איז היינו הך, ס'איז די זעלבע זאך געזאגט צוויי מאל, right? If בדיקות aren't important to the extent אז איינער זאגט איני יודע איז נישט קיין נפקא מינה, איז נישט קיין נפקא מינה איינס אדער צוויי, דאס פרעגט די גמרא, מאי אפילו? מאי אפילו שניים אומרים זאגט מיר פשיטא כי אמר אחד איני יודע עדותן קיימת כי אמרי בי תרי נמי עדותן קיימת ס'איז די זעלבע זאך אמר רב ששת ארישא קא והכי קאמר מ'דארף butcher ן די משנה מ'דארף זאגן אזוי בחקירות אפילו שניים אומרים ידענו ואחד אומר איני יודע עדותן בטילה so butcher ן איז איין זאך מ'גייט נישט נישט נאר butcher ן מ'גייט דא inject ן א נייע מענטש אין די משנה. so מ'גייט זאגן אזוי, חקירות האט מען געזען, די משנה פרעגט, מה בין חקירות לבדיקות? חקירות איינער זאגט איני יודע ווארפט מען ארויס די גאנצע זאך, בדיקות אומר איני יודע אפילו שניים אומרים איני יודע איז גוט. זאג מיר איינס צוויי נישט קיין נפקא מינה, so forget it. די הלכה פון אפילו שניים אומרים דארף מען נעמען צו די רישא, צו די part פון חקירות. יעצט, וואס איז די הלכה ביי חקירות איינער זאגט איני יודע? אויס. יעצט איך וועל דיך פארציילן א מעשה. דא איז געווען דריי עדים, נישט צוויי עדים. ס'איז געווען דריי עדים. צוויי עדים check ט out אלעס. די דריטע עד, די די פיפטע רעדל דארט וואס האט קיינמאל נישט געדארפט זיין דארט אין די first place, איז אנגעקומען ער זאגט איני יודע, וואס איז די הלכה דעמאלטס? זאגט די משנה אפילו שניים אומרים אז זיי ווייסן יא, און אחד אומר איני יודע, איז נאך אלץ עדותן בטילה. so, מען butcher ט דא אזוי, ערשטנס מען inject דא א דריטע מענטש, און אנשטאט זאגן שניים אומרים אינו יודעים, זאגט מען צוויי זאגן יודעים, און אנשטאט זאגן עדותן קיימת זאגט מען עדותן בטילה. רבא זאגט הער מיך זייער גוט אויס. דאס איז too far. איז דא א גבול וויפיל מען קען דא גיין. זאגט די גמרא, כמאן, איי און פארוואס זאל מען, לאמיר זען אינעווענדיג, זאגט די גמרא, אמר רב ששת ארישא קא וקאמר, בחקירות אפילו שניים אומרים ידענו ואחד אומר איני יודע, נאך אלץ עדותן בטלה כמאן כרבי עקיבא דמקיש שלושה לשניים, רבי עקיבא זאגט אזוי ווי שניים, איינער זאגט איני יודע איז א פראבלעם, אזוי שלושה אויך, אמר רבא, והא עדותן קיימת קתני, שטייט דאך אפן אין די משנה אז די שניים, יהיה מה שיהיה, צו זיי זאגן אין אנו יודעים אדער אנו יודעים, אין משנה שטייט די הלכה איז אז עדות קיימת. אלא אמר רבא קאמר אפילו בחקירה שניים אומרים ידענו ואחד אומר איני יודע עדות קיימת דמאן דלא כרבי עקיבא פארקערט די משנה זאגט פונקט פארקערט אז אפילו שניים אומרים אז מען ווייסט יא so די part נעמט ער יא אן ידענו און איינער זאגט איני יודע איז נאכאלץ עדותן קיימת, פארוואס דלא כרבי עקיבא? ווייל אונז האלט מיר נישט ווי רבי עקיבא. רב כהנא ורב ספרא תנו סנהדרין בי רבה. רב כהנא און רב ספרא האבן געלערנט מסכת סנהדרין ביי רבה אין ישיבה. פגע בהו רב חמא, רב חמא האט אריינגעבאמפט זיי, אמר להו, מאי אמריתו בה בסנהדרין דבי רבה? וואס שמועסט מען דארט אין בית מדרש בענק? אמרי ליה, ומאי אמרינן בסנהדרין גרידתא? פארגעס ווי איך קום פון, דו ווילסט מיך דא כאילו פארהערן, דו ווילסט פארהערן מיין רבי, איך בין נישט זיכער וואס דיין angle איז. ווען איך לערן אין plain סנהדרין, וואס וואלסטו געוואלט וויסן? וואס ווילסטו? זאגט ער אזוי, ומאי קשיא לך? אמר ליה, מהא דקתני מה בין חקירות לבדיקות? חקירות אומר אחד איני יודע עדותן בטלה, בדיקות אומר אחד איני יודע אפילו שניים אומרים אין אנו יודעים עדותן קיימת, מכדי, אידי ואידי דאורייתא, מאי שנא חקירות מאי שנא בדיקות? איז דאך פארשטיי נישט, חקירות און בדיקות זענען ביידע מן התורה, ושאלת ודרשת וחקרת היטב. איז אויב אזוי, חקירות זאגסטו אחד אומר איני יודע עדותן בטלה, בדיקות זאגט מען איני יודע עדותן קיימת, למאי נפקא מינה? האסט דא צוויי ענינים וואס ביידע זענען א דאורייתא, ווער האט דיך געזאגט און נישט נאר ווער, פארוואס? פארוואס זאלסטו זאגן חקירות עדותן בטלה און בדיקות עדותן קיימת? אמרי ליה הכי השתא, בחקירות אומר אחד איני יודע עדותן בטלה עדות שתוכל להזימה, בדיקות אומר אחד איני יודע עדותן קיימת עדות שתוכל להזימה. זאגן זיי זייער פשוט, ביי חקירות, וואס מיינט חקירות? וויפיל אזייגער, וועלכע טאג, וועלכע שעה, וועלכע פלאץ, און דאס ווענדט זיך די גאנצע ענין פון עדות שתוכל להזימה, right? ווייל אויב לאמיר זאגן ס'איז דא א סתירה אין די פלאץ, איינער זאגט מיר געווען אין בארא פארק איינער זאגט מיר געווען אין וועגאס, און איך נעם אן די עדות איז אויס עדות שתוכל להזימה, פארוואס ווייל יעצט קומען צוויי אנדערע און זאגן עמנו הייתם, וואס הייסט עמנו הייתם? ער זאגט ער איז געווען דארט ער זאגט ער איז געווען דארט און ממילא איז בעצם נישט דא קיין קיין איז עדות שתוכל להזימה, און ממילא מוז זיין ביי חקירות בעצם אז ביידע עדים זאגן די זעלבע זאך, ווייל אויב זיי זאגן נישט די זעלבע זאך איז עדות שתוכל להזימה. איז וועגן דעם איז זייער וויכטיג אז זאל זיין חקירות דארף ארויסטשעקן. מה שאין כן בדיקות, בדיקות איז בסדר גמור. איינער זאגט געזען רויטע שיך, איינער זאגט געזען ווייסע שיך, איז דארט איז נישט קיין שווערע פראבלעם, ווייל ווייל מצד עדות שתוכל להזימה איז ווייטער דא. אמרי ליה אי הכי אמריתו בה טובא אמריתו בה. אה, ער זאגט גוט. אמרי ליה, אונז דארף מען דא וויסן די background story, דא איז דא א background story, עפעס איז דא דא עפעס א situation. זיי זאגן אזוי, מטיבותא דמר אמרינן ביה טובא, מנזדיותא דמר לא אמרינן ביה ולא חדא, meaning, you're very kind to us. meaning אזוי, ווען דו ווילסט ווען, you can mop the floors with us, אונז קען מיר דיך. נאר, וואס הייסט, דו זאגסט ס'איז גוט, איז אזוי, ווילאנג דו זאגסט ס'איז גוט איז עס גוט. אויב דו זאגסט אז ס'איז גוט, איז עס גוט, אבער ווען דו ווילסט ווען, האבן אונז גארנישט גוט געזאגט. meaning אזוי, אויב דו וואלסט ווען געוואלט, וואלסטו געקענט אונז מסדר זיין מיט דעם, דו וואלסט געקענט אפפרעגן פון קש תירוצים whatever איז. אבער דו זאגסט ס'איז גוט, כאילו, מצד דיין ענווה, דו ווילסט נישט fight ן, ווי רש"י זאגט, אז ס'מיינט אז you being kind to us. מחמת שאתה טוב וענו ומודה לנו שאנו אומרים בה הרבה. meaning, זיי האבן געזאגט א סברה, און ער גיבט א קאמפלימענט זיי, זאגט ער, זאגן זיי צוריק, פיין, אונז נעמען אן די קאמפלימענט, אבער אונז ווייס מיר אז ווען דו ווילסט ווען וואלסטו געקענט דאס. אבער יא, לכאורה איז דא דא א background story, סתם פון די גאנצע שמועס אין אנהייב, יא? זיי זענען, זיי ווילן נישט, זיי ווילן נישט נאכזאגן פון רעבן גארנישט ווייל זיי האבן מורא. בקיצור, פיין, מ'דארף מאכן א investigation.